halqlarnıñ aqları aqqında BMT beyannamesi qabul etilmesiniñ on yıllığına bağışlanğan qırımtatarlarnıñ diplomatiyası aqqında sualni bugün Kiyevde keçirilgen tögerek masada muzakere ettiler. Şu cümleden, iştirakçileri Ukrainada tamır halqları aqlarınıñ qoruvı aqqında BMT beyannamesiniñ qararlarını devlet seviyesinde amelge keçirilecek qanunnıñ olmağanını qayd etti. Bugün tamır halqlarnıñ qoruvı, üç yıl evelsi Yuqarı Radanıñ mütenasip qararı ile resmiyleştirilgen yañı bir ameliyatı ve biz ümüt etemiz ki, o tek parlament seviyesinde munasip qararlarnıñ qabul etmesinden devam etmez ve Ukraina ealisi de oña qol tutar. Avropa Birligine qoşuluvnıñ qısqa yolları yoq ve olamaz. Amma şartlar yerine ketirilse ve Avropa Birligi yañı dünyada, yañı nizamda halqara oyuncı olaraq inkişaf etmege istese, Ukraina ve Türkiyeniñ qabul etmesini tüşünmek kerektir. Birlik ise sıñırlı alan çerçivesinde nisbiy şekilde muvafaqiyetli olğanından memnun qalsa, demek bu memleketler oña kereksizdir.